Witam wszystkich na moim kanale. Szukacie może idealnych opon do gravela? Dziś porównam dwa popularne modele: Schwalbe G1R i Tufo Gravel Tundero w wersji standardowej, nie tej wyższej HD. Obie opony w rozmiarze 40 mm. Sprawdzimy, jak sobie radzą na szutrze, asfalcie i w trudniejszym terenie. Wskażę ich plusy i minusy, a na koniec podpowiem, dla kogo będą najlepsze. Zaczynamy. Zacznijmy może od Schwalbe G1R. To opona z linii Race, zaprojektowana z myślą o szybkiej jeździe w lekkim terenie. Wykorzystuje technologię Super Race i mieszankę Addix Race, co daje niskie opory toczenia i bardzo dobrą przyczepność. Waga około 480 gramów. Profil bieżnika, jak widać, bumerangowy, co zapewnia stabilność w zakrętach. Z kolei Tufo Gravel Tundero to czeski klasyk dla gravelowców ceniących wszechstronność. Ma bieżnik ciasno upakowanymi kostkami w środku dla szybkości i agresywnymi nacięciami po bokach dla trakcji, a konstrukcja z warstwą Jubena chroni przed uszkodzeniami. Waga opon to około 440 gramów. Obie opony są bezdętkowe i mają oplot o wysokim TPI. Plusy i minusy Schwalbe G1R. No to zaczynamy. Schwalbe G1R to prawdziwy sprinter wśród opon gravelowych. Jakie ma plusy? Po pierwsze, rewelacyjne opory toczenia. Na asfalcie czujesz się praktycznie jak na szosie. Testy potwierdzają, że jest to jedna z najszybszych opon w swojej klasie. Po drugie, profil bumerangowy daje świetną stabilność w szybkich zakrętach, szczególnie na suchym szutrze. Po trzecie, jest bardzo lekka, co da się docenić na długich trasach, ale nie jest bez wad. Największy minus tej opony to słaba przyczepność na mokrych warunkach. Na mokrym asfalcie czy błocie trzeba jechać naprawdę bardzo ostrożnie. Do tego, ze względu na bardziej delikatniejszą konstrukcję, nie jest to opona na bardzo kamieniste trasy. Może być po prostu podatna na przebicia w trudniejszym terenie. I na pewno nie jest to opona pancerna. Plusy i minusy Tufo Tundero. Tufo Gravel Tundero to opona dla tych, którzy lubią uniwersalność. Plusy: po pierwsze, świetna przyczepność na luźnych i mokrych nawierzchniach. Dzięki bocznym nacięciom bieżnika radzi sobie na szutrze, w piasku, nawet i w błocie. Po drugie, jest zaskakująco cicha na asfalcie, co mogę w 100% potwierdzić. Po trzecie, warstwa Jubena antyprzebiciowa pod bieżnikiem sprawiają, że jest ona bardziej odporna na uszkodzenia niż Schwalbe. Użytkownicy chwalą sobie ją za trwałość, nawet potrafią przejechać na nich 10 000 km i trzyma się dobrze. Minusy: Tundero jest nieco wolniejsza na asfalcie w porównaniu z G1R, szczególnie w wersji standardowej, która ma miękką mieszankę gumy. Montaż bezdętkowy bywa też trudniejszy, niektórzy będą potrzebowali tutaj kompresora. Jak te opony wypadają w bezpośrednim starciu? Na asfalcie Schwalbe G1R wygrywa dzięki niższym oporom toczenia. Idealna, jeśli dużo jeździcie po utwardzonych drogach. Na szutrze i w terenie Tufo Tundero ma przewagę dzięki lepszej przyczepności i trwałości. Waga jest praktycznie identyczna, ale Tufo za to oferuje lepszą ochronę przed przebiciami. Schwalbe jest łatwiejsze w montażu bezdętkowym, ale Tufo za to jest cichsza na asfalcie. W mokrych warunkach Tufo radzi sobie zdecydowanie lepiej od Schwalbe. Podsumujmy. Schwalbe G1R 40 mm to wybór dla gravelowców, którzy stawiają na szybkość i lekkie trasy. Jeśli Twoje gravelowe rundki to głównie asfalt, gładkie szutry, suche warunki i lubisz ścigać się z kolegami, G1R da tutaj Ci przewagę. Ale uwaga na mokre nawierzchnie i ostry teren. Tufo Gravel Tundero 40 mm to opona dla tych, którzy szukają wszechstronności i nie boją się trudniejszych tras. Jeśli jeździsz po zróżnicowanym terenie, szuter, piasek, lekki błotnisty las i cenisz sobie trwałość, Tundero będzie strzałem w dziesiątkę. Idealna na długie wyprawy i codzienne dojazdy. No i teraz tak, jaka jest moja końcowa opinia i ocena w temacie tych dwóch opon, które dzisiaj pokazywałem. Tak więc zacznijmy od Schwalbe G1R. Tu szczerze mówiąc liczyłem na więcej. Moja ocena tej opony to jest 6/10. Za chwilę powiem, dlaczego tak nisko.
Jest to moja opinia, jest to moja ocena na podstawie moich doświadczeń i odczuć w czasie jazdy i ogólnie eksploatacji tych opon. Tak w zasadzie teraz dwie rzeczy tak mi przychodzą na myśl. Pierwsza to będzie na plus na pewno tej opony, to jest łatwość montażu tubeless, łatwość montażu z dętką oraz mega szybkość na asfalcie. A te dwa punkty, które muszę odjąć, bo tak przypuszczam ocena by była z 8 na 10, to jeden punkt odejmuje za niedostateczne radzenie sobie w mokrym terenie. W zasadzie jest to, jak według mnie, opona tylko na suche warunki. Jak jest mokro, czy to jest asfalt, czy to jest shooter, czy to jest las, czy to jest cokolwiek, ta opona po prostu sobie nie radzi. I nie mówię tutaj o tym, że przejedziecie przez kałuże, to już się tak nie da. No oczywiście, że się da, ale jeśli macie jechać taki dłuższy odcinek, jakiś, nie wiem, mokry, błotnisty, to naprawdę, no nie jest to dobry pomysł, bo to całe błoto się klei do tej opony. Nie da się po prostu jechać. Opona się po prostu ślizga i tyle. A drugi minusowy punkt odejmuje za to, że drastycznie szybko się ściera i praktycznie, nie wiem, jak dla mnie to jest opona na niecały sezon. No dobra, no powiedzmy na sezon. No i średnio mi się uśmiecha co sezon, czy nawet co pół sezonu zmieniać opony. Wiecie jak jest, człowiek chce jeździć, bo z tą pogodą ostatnio jest różnie, więc każda tutaj chwila się liczy, każdy wolny dzień, każde okienko pogodowe. Także nikt nie ma czasu po prostu zmieniać co chwilę opony, bawić się z tym, bo się opona ściera. No, oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest to opona wyścigowa i że tutaj mieszanka gumy jest po prostu bardziej miękka, ale tak naprawdę oczekiwałem czegoś więcej po tej oponie. Jeszcze na plus muszę przyznać, że po przejechaniu już ponad 4000 km nie złapałem żadnego kapcia. Jeżdżę oczywiście tubeless, mleko i tak dalej. Także to też taki plus. Gravel Tufo Tundero. No tutaj daje solidne 8 na 10. Ta opona jak dotąd mnie nie zawiodła. Przypomnę, że jeżdżę na nich od 3 sezonów, tak? Od 3 sezonów. Nie mam praktycznie żadnych zastrzeżeń. Też jeżdżę na tubeless, też zero kapcia, mimo już naprawdę bardzo długiego dystansu, który na nich przejechałem. Czy to asfalt, czy to teren. Idą te opony jak burza. Szczególnie świetnie radzą sobie w terenie. Niewiele odstają na asfalcie od opon Schwalbe. Katowałem te opony Tufo praktycznie w każdym terenie, w każdych warunkach. Od piasku, poprzez żwir, błoto, kamienie. No co tylko sobie można wymyśleć. Zresztą takie filmy też są u mnie na kanale. I jak wygląda Tufo po 3 sezonach, a jak wygląda Schwalbe po jednym sezonie, to sami widzieliście na zbliżeniach. Ja tutaj nie muszę nic mówić. Obraz nie kłamie. Jak do tej pory więcej jakichś wad opon Tufo ja nie znajduję. Chodzi o takie wady, które akurat mi by jakoś specjalnie przeszkadzały. Nic tu się z nimi nie dzieje. No fakt, się ścierają, ale na pewno nie tak szybko jak Schwalbe. Co prawda nie jest to model HD, który jest też bardziej pancerny, ale i tak uważam, że te opony naprawdę dają radę. A które opony do Was bardziej przemawiają? A może macie jakieś inne swoje typy? Podzielcie się w komentarzach, bo jestem właśnie na etapie przymierzania się do zakupu 2 kompletów opon. To będą 45 do Cube'a i 40 do Canyona i chętnie poznam Wasze opinie o Waszych oponach. Jak się spisują, czy jesteście z nich zadowoleni? A jak coś kupię, zapewne zrobię jakieś wideo na ten temat, które pewnie ukaże się na moim kanale. To tyle podsumowania. Tak naprawdę nie ma jednej idealnej opony. Wszystko zależy od Waszego stylu jazdy i tras. To wszystko w dzisiejszym porównaniu. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli film był przydatny. Kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych testów. I co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!